Me·chik bi·sako skosotgipako pasi on·china NGO-rang dabianga. Tripura BJP LF dilgipani kosako sing·sandianiko am·anga. PMGSY ramako taria matchotgija galchipa ine AAYF matnanga. Skatang dake plastic bag-rangko galanirangko champengata. Rimchaksoa sakantikon gitalgipa koborrangna, da·o na·simangna koborrangko parakate on·anggen. Gitalgipa koborrangko na·simang salantian A·chik Koboroniko knasona gita man·enga. Parakatgimin katta bichongrangko da·o na·simangna joljol parakate on·angskaigen. Adita salrangna skang North Garo Hills ajani Kharkutta block-ni ning·o donggipa Bolmedang Samba jolo bilsi 6 ong·kuenggipa me·chik bi·sa saksako ka·saninggija dake skosote so·otanina North Garo Hills ajani dingtang dingtang NGO-rang raken jegalatenba dos dakgipa mandena siani sastiko on·china gita dabiangtokaha. Re·anggipa July-ni 5 tariko Mapilsiram songni bilsi 26 ong·gipa Silsrang Marak so·ota man·gipa me·chik bi·sani nokona re·angenba me·chik bi·sani ma·a-pa noko dongjamiting somaio ang·ke rim·na ine me·chik bi·sako rimangaha. Aro ja·mano me·chik bi·sako skosote so·otachim. Salgipino songni manderang jinma ia me·chik bi·sako sandina a·bachengaha. Indiba me·chik bi·sani skokosa Kharkuttani Mandai chiring sambao donggipa Kendra joloniko man·ahachim. Indake ong·engon re·anggipa Sombal salo North Garo Hills ajani dingtang dingtang NGO-rang jekai GSU, FKJGP, ADE, FAF, DEO, DCYO, ABA, AAYF aro uandakgipa dolrang so·ota man·gipa me·chik bi·sani nokdangko grongeaha. Aro me·chik bi·sani nokdangna kakket bichalko man·e on·na gita ku·rachakangaha. Ia me·chik bi·sani skoko man·ahaoba uni bimangkode man·pilkujaengani gimin, ia me·chik bi·sako maini gimin so·ote galahachim name aganna man·kujaenga ine North Garo Hills ajani police-rang parakataha. Jolo songdongenggipa manderangni parakatani gitade, ia me·chik bi·sako so·ote galgipa Silsrang Marak, batanggimin somairangoba ian dake me·chikrangko drae til·ekna joton ka·anirang dongani gimin, ia me·chik bi·sako ua drae til·ekahon aro ja·mano an·tangni dosko donuna gitasa me·chik bi·sako ka·saninggija dake so·ote galahakon ine chanchichipenga. Ia me·chik bi·sako ka·saninggija dake so·ote galani gimin jegalaniko mesokna gita jolni dingtang dingtang NGO-rang da·al salni bako Chilparaoni Bolmedangona jinma tom·e re·jomaniko ong·atenga ineba parakataha. Re·anggipa July 17 tariko Tripurani salgro jolo political-ni gita kajia golmal ong·gipani gimin jatsa jatgipinko nangrikatna sudodogipa ine matnange Left Front Convenor Bijan Dharni kosako niam gita sing·sandianiko dakchina BJP State Committee dabiaha. CPIM-ni manderangchi chadrapako man·e komibeoba sak 23 BJP-ni manderang saknaako man·aha ine parakataha. West Chandrapur-o BJP-ni manderang moskuko so·aha, unasa uamangko songni manderang chadrapaha ine Dhar TV channel-o aganako BJP-ni koboro agantimgipa Dr. Ashok Singha matnangatskaha. A·doko jat toromni gita nangrikatna ian name manchan miksong tariani ong·a. Uni agana kattarang ong·chongmotja aro tol·e banae agana ine Sinha aganaha. Uni agangipa kattarang ja·pang ja·dilgri, ian dakgipa ong·gija kattarangko agan jangbongbangate manderangko sudodoatenga. Aro da·o mingsa dal·begipa mamila ong·atenga. Niam gita Dharni kattarang niam gita sing·sandiani kam ong·enga. Aro bilsi 6 bilsirangna patoko donna nangani ong·naba donga. Indian Penal Code IPC section-ni 555 aro section 153-ni ning·o Bijan Dharko a·kangna nangnaba donga ine Dhar matnangataha. Ru·utgija sal somaio assembly-oni Lok Sabha-ona pilak assembly-rango aroba panchayat poll-rango Left Front uamangni ja·ku ga·anirang ong·siroroenga. Ian dake uamang da·o a·doko kajia golmal ka·na sitaienga aro kimonggipa chio na·tok rim·na joton ka·enga ine Dr. Singha aganaha. West Garo Hills aja Darenggreoni Nengja Bolchugreona dakanggipa PMGSY ramako taria matchotgija galchipa ine All Achik Youth Federation AAYF Gambegre Unit matnangatenba ia ramako tarigipa contractor-ni kosako nanga gita ja·kurangko de·china dabiangaha. AAYF Gambegre Unit-ni parakatani gitade ia kilometer 12 ong·gipa ramako 2016 bilsion saksa FCS Momin minggipa contractor tarina gita jako ra·ahachim. Indiba ia contractor ia ramako taria matchotgija tongsaon galchipe donaiahachim. Ia ramako taria matchotgija tongsaosan galchipengani a·sel da·o chonchongipa garirangde ia ramako re·nan man·srangjaengaha ine AAYF Gambegre Unit-ni dilgiparang parakataha. Iani bidingo West Garo Hills a·jani Deputy Commissioner-na AAYF-ni dilgiparang sedoataha. Aro kamko matchotgija galchipani gimin ia contractor-ni kosako nanga gita ja·kurangko de·chinaba dabiangaha. AAYF Gambegre Unit-ni parakatani gitade ia matchotgija tarigipa rama gita dal·dalgipa truck garirang re·ruraengani a·sel da·o ia ramani obosta namjabatsrangengaha. Aro manderang ia ramako re·ruraanio bang·a neng·nikanirangko chagrongna nangtokengaha. Ian dake ong·engon re·anggipa July-ni 6 tariko AAYF Gambegre Unit-ni member-rang songni nokma aro soldarrang baksa, songni nokni manderang baksa tom·e chanchirimangenba ia rama gita dal·dalgipa truck garirangko re·na on·jana gita manchie donangaha ine parakataha. Ia ramako sal 20-ni gisepon taripiltaichina gitaba ia tom·anio AAYF aro songni manderang aro ramako tarigipa contractor-na somaiko on·na tik ka·angaha. Aro ia dongimin somaio kamrangko a·bachengatjagenchimode contractor-ni kosako ja·kurangko de·angna gita manchie donangaha ineba parakataha. East Garo Hills a·jani Superintendent of Police SP RTG Momin Meghalaya Police Act 2010-ni section 101-o pangchake Williamnagar Town aro jinmani re·ruraenggipa rama sorokrang aro tourist spot-rango mamung champengani, saknaatani ba man·dikatani aro sengataniko dakpajachina East Garo Hills a·jao songdongenggipa manderangna sakantikon mol·molataha. Je manderangan ia niamko ja·rikja ba manijachim, Meghalaya Act 2010-ni dongimin niamo pangchake rim·na man·a aro court-ni niam gita tangka gong 5000-ko fine ba dai gamatna nanggen ine SP parakataha. Uni gimin East Garo Hills a·jao songdongenggipa pilakan aro gipin a·songni re·bagipa tourist-rang manderangni roram biaprang aro tourist spot-rango plastic bag-rang aro gipin dingtang dingtang mitchigipa bosturangko skatang galbajachina Momin parakataha. Minggipin koborko knangskana, Arunachal-o mikka bilonge waenba chi bana re·e rama sorokrang nosto ong·atako man·aha. Arunachal Pradesh-o mikkarang bilonge waanichi chi banarang re·e neng·nikanirangko ra·baa. A·sel ong·anio sak 800 manderang jachangaha aro bang·an gimaaha. Kapsi Nala jean Nakmander Tenga, Arunachal Pradesh-ni West Kamseng District-o donggiparang naljokgipa biapo kate dongtokaha. RCC dolong Kapsi aro Nakmandel jolo donggipa chi bana re·anichi man·pakangaha. Army aro paramilitary force-rang unbaksa disaster management authorities a·selo ga·akgiparangko naljokatna gita donaha. Apsan somaio West Kamseng District Administration Baliparaoni Tawang via Charduar ramako champengataha. Sombar attamchipak mikkarang wae chi banarang re·e te·bri nokjamrang nosto ong·atako man·aha. Aro ge·sa boys hostel aro a·bri jolo rikgipa restaurant aro bang·a motorcycle-rangko nosto ong·atako man·aha ine koborrangko man·soaha. Ia bilsini April jao Bomdila West Kamseng District-ni headquarter-o mikkarang bilonge waanichi songjinmani bang·a nokjamrang nisiatako man·aha. Dondikpilgija mikkarang waanichi songjinmao namen neng·nikanirangko chagrongna nangaha. District headquarter-o konta 1 batpile mikkarang waanichi ro·ongrangko man·pake nalarangko champengataha. Dingtang dingtang a·doko mikka jime waanirangko aro a·a be·dape nokjamrangko nosto ong·atako knasona man·engon, Meghalaya a·dokni dingtang dingtang biaprango sorokrangni be·wakanirangko nikna man·skaenga. Indake ong·engon Shillongoba a·a nom·e ruronganichi adita ge bike, scooty aro garirang nosto ong·atako man·angtokaha.